taboo. Don't speak the language. Don't need explaining. Aquí estoy, chicas, bienvenidos a mi canal de Gamer en un nuevo video que obviamente voy a subir a YouTube. Y como ven, estamos en la Five Nights at Freddy's 4. Y como ven, 1.13. bueno, sí. Y como ven, estoy con Ray Gamer 096. ¿Qué tal? ¿Qué tal, crack? ¿Cómo va todo? A ver si podemos subir esto un poquito. Es que no sé si se escucha bien mi voz. No sé si se escucha alto, ¿sabes? No, porque hemos hecho pruebas y se escuchaba todo bien. Pero ahora no sé si cuando bajo el volumen no se escucha mucho el juego o no se escucha casi mi voz. Así que si ven problema de eso, no grabo ningún video. Igual, No lo subimos, ¿sabes? Pero si va todo bien, pues lo subo y lo edito. Así tal cual. Bueno, a ver. Así creo que iría bien, ¿no? ¿Qué quiere escuchar? A ver, no, ¿qué hace? ¿Qué hace? ¡Ha puesto la canción! ¡Vamos! ¿Pero qué hace? ¡Vamos, crack! ¿Qué hace? ¿Qué hace con su vida? ¿Qué hace con su vida? ¿Qué hace con su vida, chaval? Solamente le estaba dando un botón. A ver, está Mira, grabando. la estás liando, mira, ya, hostia. Está grabando, Sí, está grabando. Bueno, ya. Espera, mira, asegúrate. Me he dado el cosa este de la leche. Mira, ya ves tú si está grabando. Niño, venga. No lo vi. Venga, ok. ¿Vale? Es que me siento como ¿Noche en 4? directo. Noche 4, que hemos pasado la noche 3 y la noche 2 en mi casa y ahora estoy en la casa de Rey porque hemos hecho una pijamada. ¿Vale? Bueno, y Esto es entonces, muy raro. sí, ok. No sé, Vivimos juntitos. ¿se escucha bien? A ver. Mira, yo lo voy a dejar a mitad. Así somos nosotros. Así somos nosotros, ya. A ver, comencemos. Ya vas. Vale, 12 AM. Espero que en vuestras voces se oigan no antes de tiempo. Lo único que le digo, en la noche 4 lo que más me parece son chicas y alguna vez ajá, Fossi. son lo que más se parecen. ¿Vale? Y ya se ha ido Bonnie, ya ves tú. ¿Ya ves tú, niño? Pues mira, al comenzar la noche ya se ha ido uno. ¿Vale? Bueno, Chica. miren chicos, el Jaime está un poco concentrado, así que yo le voy a dar Sí. un comentario aquí, a comentar yo. Porque el tío ahora mismo no le hace caso a nadie. Chica está ahí, ¿vale? Vale, hay que estar atento a los sonidos, Sí, es que acuérdate lo que te dije. Tú atento a Bonnie y a Chica porque digo a Bonnie y a Foxy porque yo digo a Chica y a Foxy porque yo... Tío, es que se te confunde. Sí. Venga, Porque y ahí está chica. ¿De este lado? ¿De este lado esta chica? No mueve imposible. nada. Uf, qué susto. Vale. Chica está en la Chica cocina. está en la cocina. Vale, le he escuchado ahí, te he visto. Vale, que se escucha como... Vale, suena 1 de la todo mañana, esto. me quedo ahí un rato. Sí, está guapo, ahora revisamos cámara. Vale. Bonnie en la cocina, está botando todo. en el pasillo. Creo. No, Foxy sigue ahí, vale. Dios. Vale, chica se fue de la cocina, debería estar por aquí. Pues no, chica sigue en la cocina. Vale, 2 de la mañana. Hostia, Freddy. Freddy está cerca. No, Freddy no, sino Bonnie. No. Vale. Bonito. ¡Hostia! Hostia. ¿Qué pasó? Freddy no está en su lugar. Mira los ojos de Freddy allá. Tía. ¿Vale? Aquí tampoco no hay nadie. ¡Cállate! Chica sigue en la cocina. Foxy sigue ahí, ¿vale? Vamos bien. Vale, sí. Tío, la pesa la chica esta. Sí. Tirando eso, chaval. Tía. A ver, aquí no hay nadie. Tío, mira las cámaras primero. Sí. No gasta mucho de batería. Vale, Foxy sigue En el ahí. pasillo no hay nadie. En el No. pasillo de chica. Bonnie sigue ahí. Hostia, Freddy allá. Madre mía. Pasillo de chica. Vale. Chica sigue. Sí. Ahí con sus cosas, pim pam. Vale. Lo tenemos controlado, Sí, vale, todo va bien. 3 de la mañana, 39 de batería. Lo tenemos controlado. Uf, qué nervioso estoy, Ya ves.
A ver. Alguien se ha movido, Sí, Chica sí, está sí, en el sí, pasillo. Chica está en el pasillo. Vale, Bonnie está en el pasillo. A ver. Chica está también en el pasillo. Los dos están en el pasillo. Vamos. Hostia, Se ha movido Freddy. ¿alguien se ha movido? No sé quién. Seguro ahí atrás, ¿sabes? Atrás de esto. Mira Cállate. la cámara de abajo. Eh, Se fue chica. chica, ¿dónde está? Ah, vale, ahí está en el pasillo. Ok, vale. Pues Chica bien, ¿no? todavía no está ahí, así que no malgastes la Ya, energía. quítate. Echa para allá, que es que estoy aquí un Vale. poquito incómodo. Bonnie sigue. Chica, ajá, no sé dónde está chica. Literal, debería estar en la cocina. Se está moviendo alguien. Uf. Bonnie está en la puerta, Si no, no, olvídalo. No está ahí, no Sí, está ahí. sí, él va a venir ahora. ¿No está? Ya ves tú. Míralo, ya sabía yo que iba a estar en la puerta. Mira, What the fuck. ostras. Los dos están en la puerta. No, chica, ya se fue, mira. Se fue Bonnie. Se fue Bonnie. Tiene 3 de carga. Chica, ya también se fue. 2, 1. No, Toma por culo. no, Vamos, ten suerte. Vamos, no. Freddy. No, Freddy, por favor, no me mate. Vamos. Por favor, Freddy. La suerte de Heimer. La maldición de Heimer. Cállate. Que no, estoy muerto. No, estoy. ¡Ostras! ¡Oh! ¡Lo he conseguido! ¡Lo he conseguido! ¿Y qué te pasa, Rey? No te pongas triste. Así es que tengo la suerte de Pato. La noche Y ya número me deja 5. las 5 a mí, ¿sabes? Hostia. Ostras. Hostia, la musiquita. ¡Ostras! Hostia, ¿no? ¡Me violaron! ¿Qué hace? Sí, está grabando, mira. ¡Ostras! ¡Ah! Pero, espérate. Ah, vale, espera. Espérate. Ya ha acabado, bueno, pues ya ha acabado la transición y es Es porque... que se nos ha cortado la grabación. Y bueno, entonces... hostia. ¡Ostras! ¿Qué soy yo eso? What the fuck? ¿What? Hostia, Fossi. Toma. Me van a violar. Sí. Bueno, gente, y es que habíamos salido... Hostia, ¿escucharon eso? Será Golden Freddy, ¿eh? Ya Golden Freddy aparece por aquí. Golden Freddy me va a meter la pija, ya verás. Se viene el susto de Foxy. Y bueno, gente, hostia, hemos hecho una transición porque... Se nos ha cortado el dedo. Ajá, sí. Y este tío ha puesto una canción de repente, ¿sabes? No sé cómo. Y no revisa la puerta, que lo van a asustar. Si no busca a Bonnie, lo va a asustar. ¡Lo va a asustar! Se viene el susto de la leche. Y bueno, gente, vamos a ver. Noche 5, 1 de la mañana, 71 de batería. ¡Ostras! Pero primero asegurarme que todo esté bien. Tío. Se está moviendo el animatrónico, por pendejo. Se escucha el animatrónico moviendo. No hay nadie, no hay tampoco. Se le va a acabar la batería y no va a ganar. No hay Es nada. que ni puedo si está, no puedo ver ninguna cama. Porque se está moviendo todito. Hostia. ¿Foxy? ¿Se fue Foxy? ¿Hola? Oh, ¿Hola? se fue Foxy. Se viene el susto. Se viene que lo va a asustar Freddy por no abrir la puerta. Freddy, mira que te pone. ¿Dónde está ahí? A ver. Si sabes que el que te va a aparecer va a ser Golden Freddy, ¿no? Si tú no abres las puertas, te va a aparecer Golden Freddy, tío. Sigue con la puerta cerrada. Bueno. Esto me viene. Y ha puesto la musiquita y todo rara.
14 de batería y apenas son las 3 de la mañana si no abre la puerta. La van a matar. No se va a jugar. No quiero. Rey. No Rey, que se te quiero. acaba la Que batería. no quiero. Pero, Rey, tú lo estás haciendo de maldad para... Hostia, se viene. Pero Está muerto, está muerto. Muere, muere, Adiós, muere, chicos. Lo que hice mucho. Bye. Es que aparecí todo de una vez. Toma por culo. Hola. Hola. ¡Oh, Dios! Se va, que no, pero ¿dónde va? No me deja aquí solo. Pero, ¿a dónde va? ¡Calla, cosa ni más fea! Me tira el No debía hacerte caso cuando dijiste vamos a jugar para nada. No debía hacerte caso. Y eso, que tengo que pegar esto con todo. Es que mira, Que no bajo tapié, chaval. ¿qué dice? Venga, vamos a ver mi turno a ver qué yo hago. A ver si aunque sea llega a las 2. A las 6 será. A ver. Aquí no hay nadie, aquí tampoco. Bueno. Cogemos la llamada de Golden Freddy. Te digo el secreto de la noche 6. ¿Qué? Bueno, o de la noche 5, no me acuerdo. Ajá. Que es quedarte nada más ahí, sin ver la cámara. Nada más prendiendo los bombillos. Y no pasa nada. Cuando está la gente ahí, tú solamente le cierras el puente. Esa es la técnica super sucia. Dios mío, se fueron todos los animatrónicos ya. What the fuck? ¿Cómo? ¿Dónde están? Ah, Bonnie está ahí. Dios, chica. por favor, chica. Chicken. Chicken. Te voy a violar. Hello, chicken. Pija. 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 Vale, lo estoy haciendo. No, lo estoy... Pija. Hostia, Bonnie. Pija. Se ha movido algo. Chica, sí, se movió, chica. Atrás de la cámara esta. Sí, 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 sí. Cierra. Vale, muy bien. Voy a ver qué chica está ahí seguro. No, ya se ha ido. No. Está en la puerta. Sí. Yo la dejo ahí con sus ilusiones. Bonnie se está moviendo poquito a poquito. Vale, ya Vale, chica se se fue. Supongo. Vale, me quedo de este lado. Chica sigue ahí. Foxy sigue ahí. Vale, ahí está Golden. A ver. Vale, ok. ¡Cállate! No. Cállese, mierda. Hostia, chica. Mira, desacatada. ¡Vamos! Buenísimo, chica. Hostia, ¿qué pasó? Está diciendo de que sí. Vale. Asegúrate que Bonnie no está cerca. ¿Bonnie? Bonnie está cerca, ¿eh? Bonnie está ahí, mira. Mejor que cierre la puerta. Te estoy No. diciendo, ciérrala. Espérate, yo sé cuándo cerrarla. Ahora. Ya sabía yo, ahí está Bonnie. Mira, Ya chica se sabía. fue. Y Bonnie se fue ya. Sí, Bonnie también se fue. El pedacito atrás. No, vale, no. A ver, bebé. Hostia. Ya ves. Bonnie está ahí. Bonnie está ahí. ¿Cómo lo Bonnie sabes? está ahí. What the fuck? Chica. ¿Qué? Hola. ¿Quién es? Ya sabía yo que era Bonnie. Voy a ver chica. Chica, es que no quiero revisar la cámara, se me va. ¿Está A aquí? ver. La batería, chico. Vale. Chica, está en ningún lado. Hostia, chica, qué rápido. ¡Ostras! ¡No! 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 ¡Hostia! ¡Hostia! ¡Ah, chica! Uf, qué susto. ¡Qué felicidad, chaval! Qué susto. Qué susto. No, tío, no mire la cámara. No miro nada. No mire. ¿Me quedo ahí? 3, 2, No, voy a perder. toma por culo.
No, 5 de la Como mañana, por siempre, favor. Me cago en ti, Freddy. 5 de la mañana. No, estoy muerto. Adiós, Jaime. Bye, bye. Aunque sí a verle la cara a Freddy, No, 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 que es no, muy no. bonita. No, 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 me quedo ahí. Que me asuste de ese lado. Mierda. No. A ver. What the fuck? ¿Escuchaste esto? What the fuck? Es que me parece como que, ¿sabes? Me chupa. Vamos, que te muerta. Bueno, espero que les haya gustado el video. Dios mío, qué suerte tenía ahí. Bueno, Y nos vemos. Y también quiero que, si quieren, pueden escribir en YouTube, pues bueno, para que se suscriban y para que pasen el canal y para que vean los otros videos que tengo. Y dale a suscribirse, dale a la campanita, dale a configuraciones y también dale like. le pueden dar a like aquí abajito. Y también les dejamos este video que he hecho un troleo que me ha hecho Jaime. Sí, para que lo vean. Ahí está, uno de los videos, ¿sabes? Sí, y bueno, eso fue todo. Gracias Y por ver adiós. el video.